Inggih, né mangkin ngawiwitin dané tamtam kumatur majeng ring linggih Ida Sang Prabu Basu Kesti. Pidaging mapidawuh titiang Ratu Déwata, titiang nunas galah ngatur uningayang. Makadi déwék titiang nunas galah ajahan, anggén nanggehang jiwa parimanan titiang Ratu. Mangda Ratu sami dados. Maka mungguing tetujon déwék titiangé puniki, mangda Ratu Sang Prabu tatas jenar ring sikian titiang. Maring indik titiang lilih. Ri sajeroning padéwékan titiangé kakadaka, prasida linggih Ratu Déwagung Putri nyawis pitakén titiang Ratu. Ngoni dalu titiang mulih. Nawegang pisan titiang Ratu Déwagung, wiwitin titiang ngatur uningayang. Peteng sané dibi sanda wénten sané temuang titiang. Gelang emas ngendi muru. Yan maka mungguing sané keniang titiang Ratu Déwagung, wantah marupa arta brana gelang emas, Ratu. Masoca ing tan mutiara. Napi malih inggihan gelang sané keniang titiang Ratu Déwagung, wantah dakating kabinaun madaging soca inten rauhing mutiara. Kupu-kupu. sané makta inggihan gelang punika Ratu Déwagung, wantah makadi pun i kakupu. Ngudan ditu. Maring genah pakoleman. Yaning kadi sampun apirki unduké, makadi pun i kakupu ngutang gelang punika ring genah titiang madunungan Ratu. Punika raris kamanah antuk déwék titiangé, sapangrauh ipun i kakupu tuah jengaken ayat lupa déwék titiang. Ring mian umah sané luih. Napi ké sané mawinan kadi punika, riantukan sapangrauh i kakupu magagapan antuk minum-minuman keras. Sampun ida lantaran Wantah kadi asapunika makalantaran prasida raris titiang kakasorang Ratu Déwagung. Punika Ratu cingaki. Mungguing sangkaning pisaja nénten ja ngawi-ngawi makadi baos titiang Ratu. Né mangkin durusang suryanin, suryanin gelang puniki Ratu. Sang Prabu Tedun nu iling. Ih, Déwa Ratu Agung. Déwa kadi asapunika baos dané tangkal. Ngraris Ida Sang Prabu Basukesti Tedun saking singasanan Idané nyuryanin gelangé punika. Kélingan oleh ditu. Disasampun kasuryanin indik gelang sané kakeniang antuk dané tamtam. Né mangkin éling Ida sané nuénang gelang punika. Busanan sang ayu dia. sané kaélingang antuk Ida Sang Prabu Basu Kesti. Gelang punika wantah buasanan putrin Idané, Ida Ni Diah Adnyaswari. Sang Prabu raris majinjing. Disasampun kauningin sané nuénang gelangé punika, ngraris majinjing Ida Anaké Agung, saha ngandika Idané mangkin. Duh Sang Ayu. Jatinnyané jua tinggarang. Duh, néto cening, cening putran Aji Diah Adnyaswari. Dong dadi gelang Idéwané, iya tamtamane makta, kéngkén-kéngkén sujatiné, dartayang-dartayang tekéning Aji cening.